Meic guayna gayna bam gay khang e twna lwm e. Kumna sei 25th April 2021 khou hei New Hope Ministry International tuang online weekly worship service khou kadam lana bammei khatni viewers guay ta ai huayney guang Ruangmei rui New Hope Ministry International tuang khin swna neihlamei le kazauhna kumna thuanriu e. Kumna asei hei Town Baptist Church, Tamenglong kaniw ruina nuh gaymei lu hei phungc guanglou puni. Kumna kaniw ruina kaganv rey palouna mi tuang mung khou hei kazauhlou pumei khang ta kumna New Hope Ministry International tuang biat than ruina kumna thuanckumei khatni neihlamei ndauh e. Kumna kaniw ruina sualuailou kani thei New Hope Ministry International tuang Executive Director swna bammei Reverend Doctor Daisok Panmei kamei ruina gaychamv hei phungc guanglou puni. Kamei hei ntaw ntaw Miami Baptist Church, United States of America khou Senior Pastor swna ni bam e. Kumna kamei ruina John chapter 21 verses 15 to 19 khou tu rui laa patlana, kha nimmei khou rui lauziu gangmei twmei tuang lam khou hei kamei ruina raclou puni. Mi hei part 2 swna asei hei kumna kamei rui raclou puni. Part 1 hei tat kanmei Sunday khou tei kumna kamei ruina raclou kan the. Kumna asei hei kalang kaneimei swna kumna mi tuang latdyn bangc khou tei kumna ra khang the. Ai the, mi tuang khuangc ganv hei suaihiam tuang khuangc ganv swmei sw di o. Heikumna New Hope Ministry International tuang YouTube channel ta subscribe swlouna khatni machuanglouna bammei guay tei kumna New Hope Ministry International za hen ruina kumna thuanckumei khatni neihlamei tei kumna ndauh tuang the. Heikumlana mi tuang channel ti hei subscribe swlou makmei nai bam puni. Asei hei taw hei kumna subscribe swlou nuh e twmei ta kumna tiningtowlou dat kaluai tuang the. Heikumna asei tuang video hei kum si cho twmei tei comment section khou tei viewers guay ruina kumna hylou nuh e. Suggestion puni pu diu, lat than puni pu diu, kumna comment section khou tei kumna hylou nuh e twmei ta kumna meic guayna khou tiningtowlou dat kaluai tuang the. Kumna gay the. Mi tuang khuangc ganv hei suaihiam tuang khuangc ganv swmei sw di o. Meic guayna khou suaihiamloumei sw di o. Thuancku the. Khrista zanc khou rui, neihlamei salam rui, meic mathiuna ta thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Aniu tau hei India thangc kadai swna bam gaymei nunc hei Covid-19 tuang charitmei tuang ganv hei mbu kuna bammei tuang cham hei ni chuna bam e. Nzianmei nunc guay le, kalumna bam e. Ravguangc rui nang khalou puni de, Tiki thu aniu tuang thau ni aniu taanv khang kage nai e. Hei ki thu amuh ri khou, aniu muang duammei, baanv khiu katupmei, kum mak ge tei khat le khat kakhou duna bammei, mbu layna nthuk liangmei hei, aniu tuang kaliang kaliang hei tangc bui tei vaccine hei loumei twmei hei mpeyna kha nthukmei the. Mi hei aniu tuang thau taanv khang kage nai e. Baihmei guay thu Ravguangc rui talou puni de twmei ta aniu lwm gayna bam khou, ai ni vaccine hei laalou tangna bam ti the. Heikumna maansei baihbaihmei nunc rui na, maansei rui na vaccine lam hei gay mak ge, kum mak ge, tabui tabui lat sa bam sini, hei tei chulou mak nga, thayloumei ramh mak nga, vaccine hei kage naimei tei kaganv guang tangc bui ta kaplou pu tho twmei hei viewers guayna khou kumna kaluaina zaenghuay da tuang e. Ai the mbu layna aniu Ravguangc tuang lat hei mata khat kathay cham khang sw khou, ta kamei hapta nung aniu rui na galou duhmei tuang dum tei sei hei lui sin dat khang sw khou, twmei thu Ravguangc rui na nkhamhmei swna kaziammei nunc kha dinclou kamei tuang paro twmei thu, khou-nimmei nunc tei, khou-nimmei rui na ramh mak nga, bumaengh nimmei tuang thiak dinclou kamei, katiulou kamei ta aniu thay the. Heikumna ntau hei maansei bumaengh hei nimlou tang a tukumh dat ni twmei tei, Ravguangc rui na kumna mbu layna dinclou datmei tei aniu zauclou khou. Hei kiu thu, maansei bumaengh, ama kanimei bumaengh hei nim guangloumei na rui na biu mak ge. Mi tei kaniw tak tu ti, tu ti zanglou khang kage nai e, gaeklou khang kage nai e twmei tei dinclou e. Hei kiu thu aniu hei lwmloumei nunc tuina tuang thau khat thu, bumaengh guay, amaan kanimei bumaengh nim guanglou gaymei guayna ti hei, aniu hei gaengpou gaengpei swna ti tu ti zang a, khatni kaniw ti hei gaeklouna tan tana bam khang kage nai e. Mi hei aniu tuang thau daihmei the twna Ravguangc rui na mbu layna heikumna salou the. Hei kiu thu, Johan tuang kadum 21 kariang 15 khou rui na 19 tei aniu zauc kai bui tei sei tuang paro hei aniu bahap tu ai diang puni. Hei kiu thu, rey khou aniu katup masa kan the. Gaengpou gaengpei twmei hei reverend kum tei pastor, dinhpouc dinhpei na ramh mak ge. Ravguangc khou lwmloumei nunc guayna hei gaengpou gaengpei di the. Kalam khou tu aniu hei dinhpouc rana di the twna Baptistmei priesthood of all believers twna aniu thu lwm the. Mbu layna aniu hei maansei guang khat ti hei ncham chailoumei tuang, kum ta ti tu ti zangloumei kum e tha aniu rui lak gay salou nchamlou nuhmei pumc khat sw tha aniu kainac naina, aniu zung, alau maimei nai, na bam gaymei nunc guayna hei dinhpouc dinhpei kum mak ge the, ta gaengpou gaengpei di the. Mbu layna tabui kumhmei ta Ravguangc tuang guangcdic khou hei gaengpou gaengpei hei mapung phana mi tuang thau hei aniu tang ngam ni cho twmei thei sei Ravguangc Jisu Khrista kahak rui na nkhamhmei swna aniu khou kaluaina dinclou datmei tuang ta aniu zauc pun the. Hei kiu thu kamei rui salou e, nzianmei twmei hei nthuk liang the. Nzianmei twmei hei rui na kabangbi daic liangmei kabangbi the. Nzianmei twmei hei nang khou akhou mak ge thu, dinhpouc dinhpei hei mapung phana taanc pat nimei tana ramh khe, taanc pat ngam mak ge. Tau hei gaengpou gaengpei khat si sw ngam mak ge. Nzianmei aniu khou maek pwkhou khat si taanc pat ngam mak ge. Heikumna hu lay khou, kahu khou kum salou ni the. Dinh, tau hei gaengpei gaengpou hei sw nimei hei thu nzianmei twmei hei reyliam khou nai ni de the tu e. Hei kiu thu kum bo aniu rui na thay the. Duipaengc khou tei Ravguangc Jisu Khrista rui na tu zangmei tuang na kanei suangclouna titulou the. Titulou tangmei tang tei kaniw hei tu ngu the. Ngumei tang tei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui Peter tei hei zauc adangna Peter ta sa kan the, Simon Peter, Johan nunc pou le, nang mi ta khang suang si ata nzian tiang dei cho twna than kan e. Mi ta khang suang twmei kiu thu kaniw rui na kasing thay makmei tuang khou, siak khou phay guang kummei rui guang kualoumei tei kabaanc rui na sauna sa bang khang ni nuh the. Mi tuang khou khang suang ata nzian dei cho twna Ravguangc Jisu Khrista rui na than kan e. Mi tuang khou twmei kiu hei khou twna ramh mak ge. Ngua khou ta khang suang maansei ta nzian ni mak the. Ki Ravguangc rui na sa bammei thu mi tuang khou twmei bauh khe thu, nang hei khou nimmei khat swna nang tuang taanv swna bam khwan e. Khou nimmei hei nang kahaw e, neihlou e, heikumna pianmei ni lou taw e. Heikumna Mi tuang taanv twmei thu khou phaymei tuang taanv khang sw nang ata nzian dei cho twna Ravguangc rui than tuang e. Mbu layna mi tuang khou guay hei, thun thana, tau hei, bazar hei phungc ta pw kang khou, khou pang hei syan guan dat pan the. Ravguangc rui na, mi ta khang suang twmei bo ki thu, syan dui syan lan mi tuang khou khou rui na, kalai pat dat nimei phungc guang dat nimei ta khang suang ata nzian ding dei cho tw tuang the. Kandih tuang kacha kaphut syan dui syan lan, lungc gay singkhiu khang suang ata nzian dei cho twna, Ravguangc Jisu Khrista rui Peter khou thanmei tuang e. Mi ganv khou tei Peter rui na sa daw dat kan the. Thay ning cho, Poubauhmei nang thu ata, ai nang ta nzian de twna than, daw dat kan e. Mbu layna salou ni e. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na Peter le nang hei ta khang suang ata nzian ding dei cho, nzian dei cho twmei sa bammei nzianmei tei thu, mapung phou kamei Ravguangc khou rui na guangmei tuang ramzian, agape love tei nang akhou nai dei cho tw tuang e. Hei khou ta Peter rui daw datmei tuang guay nang thay dei cho, ai nang ta nzian de, ki kamei rui nzian de twmei tei thu, tau hei aniu rui na thaymei, phileo, philo twmei thu, chana puna, heikum e tei ruprian rui na nzian kumna nang ta nzian de twna daw dat tuang the. Kalam ki thu Peter hei thu maansei de, Ravguangc ramzian agape love tw thu mak e. Kakhou e kum tina lungning thanna nguay nang ta nzian de, tiki chana puna ruprian nzianmei kumna nzian e tw tuang the. Aniu tuang Bible khou kum ta kai khou thu love nzianmei, nzianmei na kha sa tin the. Ki nzianmei hei, kazak kanei kathumh nai e twmei ta aniu thay the. Sei ta gu dat lak khe khou ta. Ki thu Ravguangc rui na thanmei thu, Ravguangc ramzian agape love ta nang akhou nai dei cho tw khou, o nai de, nang ta ai philo tuang ramzian khou nzian e, chana puna ruprian kumna tw tuang the. Thanloumei tang tei Ravguangc rui na lun nei swna than dat kan e ne. Simon Peter, John nunc pou le, nang ata kaling nzian dei cho twna than dat e. Hei khou tei, nguay, ai nang ta nzian e twna daw dat kan the. Again, philo tuang chana puna ruprian kumna nzian e tw the. Khou ta Ravguangc rui na than rey khou ni, khatni than liang kanei khou ta than rey, Ravguangc rui na daw datmei ta, ata nzian e tw e tei thu, alauziu ta titu tizanglou o tw the. Alauziu titu tizanglou o. Ta ni tu Bible khou lauziu na khat hylou tin the. English khou thu lamb tw e. Lamb twmei tabui kum bo tiki lauziu alaumei, tingkum akhatnamei ta lamb twna kau e. Tingkum kanei kai kani thu sheep twna kau dat kan e. Heikumna kazanc, zanc tei tuang biang zaupui the lamb, tingkum akhat lungc khou, tingkum kaneimei twna sheep, tingkum kanei hiang e tu mutton tw e, zanc zutmei pang e na kumna. Kita sa bammei hei Ravguangc rui sa bammei thu, nang kiu ata nzian e tw thu, alauziu nthiammei nunc, alau nunc ti hei titu tizanglou o tw tuang the. Heikumna luan neimei khou tei, ni Ravguangc rui sa the, nang kiu ata nzian e tw tei thu, kaniw ti hei gaeklou o, zauc sinlou o tw tuang the, gaeklou o tw tuang the. Hei luan nei than, thanmei na ramh luan thung Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista than dat kan e ne. Hei kiu thu, Simon Peter, John nunc pou le, nang ata nzian dei cho twna than e. Hei khou thu luan thumh ma than dat khou thu agape love, kummei tei agape ramzian ta ata nzian dei cho twna than dat mak khe. Ravguangc Jisu Khrista rui ni, nang ata chana kum, ruprian kumna nzian dei cho tw khou, tau hei Peter rui na daw dat kan e, nguay, nang thay ding the cho, alam kaguayna thay e, ai nang ta chana puna kum, ruprian kumna nzian de twna dawlou dat kan the. Mi tangv ta Ravguangc rui sa dat kan e kum ta. Kummei ta thu, alauziu nunc, sheep ni alauziu nunc ta nang titu tizanglou o tw the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui samei thu, nang kiu ata nzian chak e tha, alauziu nthiammei nunc ni, tumei ni, ngaymei puni, ganvthau puni, khay mak nga meic guayna ta nzianlou o, titu tizanglou o, gaeklou o, zauc sinlou thau tw tuang the. Hei rui timei thu, luan thumh Ravguangc rui na than makmei hei, reyliangmei thu nzianmei hei mpeyna khan thuak e. Gaengpouc gaengpei sw nimei hei nzianmei mak e thu, khat sini mi tuang gaengpouc gaengpei tuang taanv hei taanc pat ngam ge kum tina, thandat thandat bam tuang tei luan thuk. Mbu layna, Ravguangc Jisu Khrista rui than bammei tuang lat than kahak tei than kathumh bammei bau ke thu, tau hei, Peter ti hei, ta kamei luan ri ta tiningtow khang sw tuang the. Hei kiu thu aniu rui thay the. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta nimna latzan sw bammei tuang tingzin zingbangc kahak tei, meic baihmei nunc rui na, nang kaziammei nunc ram, kaziammei ram mak cho tw khou ta, ai thay mak ge, ai thay mak ge, kamei daw liang luan kathumh kamei tei thay the. Ai thay mak ge, ai thay mak ge, mipu ta thay mak ge, ai thay mak ge, kathei laymei ram mak ge twna kamei luan thumh meic nunc hu khou daw kamei tei Ravguangc rui na tiningtowlou dat tuang e. Luan thumh than rap tu khou tu, tau hei, Peter hei ni thay guang the. Kamei hei ning parap tu the, o, Poubauhmei rui ta luan thumh than bammei ha, ai rui kata thay mak ge na sa liang luan kathumh tina loumei tei kamei tiningtow dat tuang the, ning pat the. Kalam si the, kamei meic zak the, kalungning katuak the, lungniwmei nai the, lungpuamhmei ni nai the twmei tu Ravguangc ta kalungpuam mak ge kiu thu karana kalungpuam the. Hei rui dinhmei thu tu kum bo, karana katuang paap katuang khuay ta zauclou rap tu khou meic zak the. Tiki Ravguangc rui na mi tei tiningtowlouna tizakloumei thu katuang punishment tiswlou tuang ram mak ge. Tiki thu mi ta ningtowlouna gay ranvmei panty khou lungc dat diu khang, lunghlaicna lungc guang dat khang Ravguangc thu tam bam tuang the. Kachang chang a, Peter hei how rap, katuang paap lun how rap tu khou si hak the, meic zak the. Heikumna kamei rui kakhan khatni nuh the, o, ai zak hak the, suai hak ni the, Poubauhmei rui na ata hei ti nzian bam sini, ai rui kata thay mak ge tw bammei hei si hak ni the, apaap lun how si, si hak the. Ai kummei tuang taanv katsi taanv dat lak khe. Guang datmei ganv khou thu ai mapung phouna Ravguangc khou tabui bui sini ding a ai kata kaganv kathu nzian ni the twmei tuang lun chwn hei pat dat lana lunghlaicna bam dat kamei tei aniu thay the. Hei rui dinhmei thu nzianmei twmei hei nthukliang the, hei hei kabangbi, daic liangmei bangbi the. Mathangc khou aniu rana aniu paap lun thay khang nai e. Aniu paap hei zauclouna si hak ni e, hei tu si hak the, akum dat lak khe twmei tuang lunghlaicmei tuang chwn lungning hei pat ti khou rui aniu hei gaengpouc gaengpey hei sw khang kage nai e. Mbu lana kamei hei lunghlaic dat rap tu khou Ravguangc rui na katuang paap guay hei kuaklou kan tuang the. Heikumna aniu gaengpouc gaengpey sw nimei twmei thu aniu tuang paap guay hei kuaklou khang Ravguangc khou neina Ravguangc rui kuaklou rap tu pukang khou rui na aniu nthuihmei tuang gaengpouc gaengpey hei sw ngam e. Hei kiu thu kumna Ravguangc rui na katuang paap hei kuaklou the twmei ta thay bo tw the. Aniu rui thay the. Tau hei, hei tei guang mak khou ai lat khatna kasalou ni e, kadaw nunc tei aniu family worship swna kapui rui na mi tuang Bible chim hei Ravguangc le, Jisu Khrista le Peter rui na ata nzian dei chau, nzian dei twmei tuang hei pou parap tu khou, Bible hei pou palouna parap tu khou anac pu alauliumei Gayliang Guang rui na than the, hei ni, hei tuang pary khou ram khan thuik makmei nai, ntak makmei nai, hei tu tabui tuang chau na than rap tu khou kachaihlou nai tu zip ni ne, tabui tuang tat khou ta, tabui nthuihmei nthuih makmei nai tu zip ni hei katuang kalumlou khou twna sa bam. Ke kakaina pu rui tu, hei suai de. Ke kumna than de ke, ai rui achailou nunc ta, pui ta, pu ta, ai nang ta nzian e sa ta, ai ni nang ta nzian de bang a, ai ni nang ta nzian e sa han da rap ba. Tiki Poubauhmei hu ta ba thanlouna Peter rui, o, ai nang ta nzian e tiki Jisu hu, o, ai ni nang ta nzian de na sa han dat mak ge, hei suai hang de. Jisu hei example gaymei lialou mak ge twna anac pu hei nsa bammei ta ai ningtow da re. Ki ai kakhou kum salou kan e. Ai nang ta nzian e Peter twna sa mak sini, mi ta khang sung si hiandiangmei khou nzian e twmei tuang hei lian pat kan the. Hei kiu thu kum bo, nang kiu ata nzian e tw e thu, atuang lauziu tei titu tizanglou o, atuang lauziu ta gaeklou o, atuang lauziu ta titu tizanglou tho twna salou kamei charynmei tuang di the. Ai nang ta nzian e twna sa bammei khang sung si hian the. Kalam kiu thu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na tingkauh ram gay ta patlou duna kandih ram si khou kailouna pualouna ryanra tingduang a bammei tei hei tuang lauziu nunc khang rui twna kai tuang e. Kamei rui na cross khou ryanrana khatna theina ringcthaulou dat kamei tei hei tuang lauziu nunc khang rui the. Kazei kei lana liu, louna thuakloumei lauziu pang the. Kalung thu the. Ntaw sa bammei Ravguangc tuang lauziu pang thu kalung thu di the. Kakhang nzian liangmei, kakhou anac liangmei thu katuang lauziu pang di the. Kamei rui nzian liangmei katuang lung thu lauziu nunc ti hei Peter khou nseloumei twmei thu, ai nang ta nzian e twmei khang sung se hian tuang di the. Ai rui na hei di nzianna, azei rui na liulouna thuakloumei tuang lauziu pang ti hei nang rui tii tu tii zaenglou tho, gaeklou thu dei twna Peter khou tiilou dat tuang the. Hei rui tinmei thu, nang rui na ta kamei tuang paap guay tei ata thay mak ge twna salou kamei guay ta kuaklou the. Kuakloumei tang ta takumh da bo, gay ranmei tuang taanv khou mphulou dat kan e, gay diakmei, nthuk diakmei tuang taanv hei mphulou dat kan the. Hei kiu thu, alauziu tei tii tu tii zaenglou o, gaeklou o tw tuang the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc tuang sim rui khatni katuang gaengpouc gaengpei sw ni tu tei tho, aniu hei nzianmei nai ni the, aniu paap lun tei thay ni the, si e, si e twmei ta thayna gaymei panty thangc lung dat ni the twna lunghlaic lana Ravguangc khou guang khang kage nai, paap kalauh khang nai, kamei rui na kuaklou pu khang khou aniu khang taanv mbuna tiilou dat puni, nselou dat puni the. Kungliangmei, thukliangmei tuang taanv hei tiilou puni the. Khou ta aniu gaengpouc gaengpei tuang taanv hei aniu mapung phana taanv ngam puni the kummei the twmei tei kumna salou ni the. Nzianmei nunc guay le, heikumna Ravguangc Jisu Khrista hei aniu sa kan the, zaeng rikdei daw kamei ringcthau dana kandih khou lungclou kan e. Mi tang ta thu kamei tingkauh thangc kamei ta dat kan the, kapu daeng thangc nzuan ta dat kan the. Maansei rui sa e, ta thu, taanv nimei guay ta taanv thuina talou rui na ta thu nthak zu zuna tingkauh khou madungc a bam khwan na thei ni ning e. No, Ravguangc ta tingkauh thangc kapu tuang baanzat khou dungc makmei tu e. Baanzat twmei ta ningtow ta dei cho, Ravguangc rui na, nzat bak thangc siak ta phay pat ro twmei, nzat hei nthuk e twmei tei hei ta kumna nzat bak thangc kahym daihna dungc bam e. Ki kamei nchumhna kha kamei zaeng thaekna bammei tuang ram e. Aniu khang rui twna kalumlouna bam e, aniu khang rui twna kapu le twna alam tat tana bam e, aniu tei gaeklouna, aniu khang bam hei chamdanvna bam bam e. Neih khat ramh neih khat aniu tingkauh ku pwkhou aniu rui na bam ning bam khang kamei rui chamdanvna bam tuang the. Kamei nthaekc mak ge, kaganv kathuic aniu khang rui twna taanna bam e. Tiki kamei rui kandih khou talou nimei tuang mung taanv guay tei thu katuang church, church hei the body of Christ tw bammei tei, Ravguangc tuang pumc di the mi tuang church hei. Church ki nang ai the. Ravguangc tuang pumc twmei thu Ravguangc tuang khwan, Ravguangc tuang baanv, Ravguangc tuang phay swna aniu lungh khang kage nai the. Kamei rui na salou kamei tuang kaguay ta piu lana, makumh lana aniu tagut dana bam khang kage nai the twmei ta salou ni the. Khwan nimmei nunc, bumaengh nimmei nunc chwnmei hei aniu tuang thau daliangmei the. Nim guanglouna, cham patloumei na ram mak, kaniw ti hei tii tu tii zanglouna Ravguangc tuang lat rui khatni gaeklouna, simei ta kaniw tei zay thaulou dana, aniu hei gaymei tuang chaeng khou zaylouna Ravguangc Jisu Khrista kaidap mak san, aniu khat le khat tang khou karina mi tuang taanv gaymei tuang taanv khatni katuang sakhi gaymei gospel hei dinc ta bang khang kage nai twmei ta salou ni the. Mbu layna Ravguangc Jisu Khrista rui na zaeng rikdei tang maansei ching ching, twmei thu maansei phat panguh mbu hianmei hu khou kamei tingkauh ku dat kamei tuang thiak tu kumna kamei kai dat puni the. Hei kiu thu tukumh bo, ku kamei ganv khou kum bo, kamei hei mung ruh khou dungc a ku kanei. Mi ta kumna kamei aniu khang lou khang kai dat mak ganv khou ni mung ruh khou dungc a kai dat puni. Kamei rui na kapumc, tau hei mpuan kumna ku kam mak ge, rocket khou dungc a ku kam mak ge, kapumc swna kumna ku kanei tu e. Hei ta kumna kamei guang datmei ganv khou ni kapumc swna guang dat puni. Ngana laengna swna Bethlehem khou puloumei tuang thiak ta kumna guang dat mak khe. Kamei hei kahym daihna mung ruh khou dungc lana, khatni kapumc kahak, ku kamei pumc kahak ta kai dat puni the tu e. Ntaw hei kamei rui guanglou rey khou khatni guang dat nimei tuang khenamei thu, guang reymei khou thu kaloumeipu swna guang the. Mathangc khou guang dat nimei thu latzan kaipouc swna guang puni the. Nang ai lwmloumei nunc guay ni ta thu kadaeng khou kamei rui na tinthuihlou lana kamei le twna aniu bam cham pun the. Kata thay makmei, loulou makmei, nuina sinuina bam gaymei guay na ta thu kamei latzan swna kai dat pun the twmei ta aniu thay the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista hei katumna kai dat puni the tu e. Thay mak ge twmei nunc kai puni cho twmei ta thu ke, zingbangc ni kalan ni thay mak khe ki thu suai mak kai dat puni the. katumhmei lungc kage dat puni the. Chamdanvna bam khang kage nai the. Taanv hei aniu hei nthak mak nga, kaganv kathuic hei taanv tin lana Ravguangc tuang lapu khou taanv tina taanv gu khang kage nai the. Gaychamv hei dinc katumhmei dinc bam khang kage nai the. Amaan kaniw tuang bumaengc guay tei khum khang kage nai the. Khum guanglou lana kaniw ti hei Ravguangc tuang lat ruina titu tizanglou khang kage nai the. Gaeklou khang kage nai the. Taanv hei rana taanv gulou khou kalam kiu thu kaipouc hei kahymdaihna kai dat puni the. Chamdanvna bammei nunc sw puni tho. Ravguangc ruina aniu ariu dat masan lamluailou bam puni tho. Hallelujah. Amen.